Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Адӕмыл тынг цин кӕнынц, цӕуынц хсӕв дӕр уже сӕ сывӕллӕттимӕ рацӕуынц. Октябрьскӕйы хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыцы хӕстонтӕн байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Ацы хъуыддаг ахсджиаг у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Кадджын мадзалы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Маскӕтӕ рбацӕуынц, перчаткӕтӕ дӕр скӕнынц. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы Октябрьскӕйы бынӕттон администрацийы кусджытӕ сарӕзтой рейд дуканитыл. Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уый базыдтам. Равдисӕм нӕ националон фонд кино чи сты, рагон ист советон заманты ӕмӕ уыдон та нӕ хистӕртӕн тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Гом арвы бын рагон кинонывтӕм бакӕсын ахӕм фадат фӕзынд нӕ республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр. Уазджыты бон у рагагъоммӕ равзарын социалон хызӕгты, цавӕр киномӕ кӕсдзысты, уый. Фӕсарӕнтӕй чи сыздӕхт ӕмӕ медицинон ӕркаст кӕмӕ цӕуы, уыдоны нымӕц у 402 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 13 пациенты, иумӕ коронавирус сбӕрӕг кодтой. Аст рынчыны сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 18 сывӕллоны ӕмӕ карджын авд адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой ӕхсӕз сывӕллонмӕ ӕмӕ карджын ӕртӕ адӕймагмӕ. Реанимацийы ис дыууӕ сывӕллоны. Республикон клиникон рынчындоны ис 391 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у фондз адӕймаджы. Дыууын дыууӕйӕ сты улӕфӕн аппаратты бын. Хуссар Ирыстонмӕ куы рахизӕм, уӕд уым коронавирус рабӕрӕг ис ноджы иу адӕймагмӕ. Уый официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ низ ссардтой Уӕрӕсейы цы курсант сыздӕхт, уымӕ. Афтӕмӕй коронавирус Хуссар Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй фӕрынчын 84 адӕймаджы, фӕндзай дзы сдзӕбӕх. Ныртӕккӕ инфекцион рынчындоны ис 116 пациенты. Тестытӕ радтой 2265 адӕймаджы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ Октябрьскӕйы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы кусджытӕ алы бон аразынц рейд дуканитыл. Ацы бон ӕрзылдысты ӕртӕ дуканийыл. Фыццаджыдӕр бӕрӕг кодтой санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Ну, запас дезинфицирующих средств у вас есть для уборки помещения? Хуыгаты Роза дуканийы рагӕй кусы. Йӕ бон райдайы тӕрхӕджытӕ дезинфекци кӕнынӕй. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй коронавирусы низ куы апарахат, уӕдӕй нырмӕ хъуыды кӕны адӕмы ӕдасдзинадыл. Ӕлхӕнджытӕн сӕм алкӕддӕр вӕййы сӕхи хуыд маскӕтӕ. Маскӕтӕ рбацӕуынц, и перчаткӕтӕ дӕр скӕнынц, и они сӕхӕдӕг райсынц и дезинфицируют сӕ къухтӕ дӕр. Как бы уыдон дӕр соблюдают. Гӕджынаты Кристинӕ дӕр дуканийы кусгӕйӕ ӕххӕст кӕны ӕппӕт амынддзинӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕцӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хӕринӕгтӕ уӕй кӕнынц сӕхи аргъӕй. Бацӕуынц маскӕтыл, перчаткӕтыл, ӕввахс кӕрӕдзимӕ нӕ фӕлӕууынц. Алы бон дӕр ӕртӕ дуканийы Октябрьскӕйы бынӕттон хиуынаффӕйады администраци Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениимӕ иумӕ зилынц ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц, дуканиты кусджытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц коронавирусы ныхмӕ тох кӕныны амынддзинӕдтӕ, уый. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы дуканитӕм аипдзинӕдтӕ не ссардтой. Конечно, магазины стараются. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дуканиты кусджытӕ ӕмӕ сӕ хицӕуттӕ архайынц, цӕмӕй низ ма рапарахат уа. Фыццаджыдӕр хъуыды кӕнынц адӕмы ӕдасдзинадыл, ӕппӕт амынддзинӕдтӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц. Ацы куыст мах ӕххӕст кӕнӕм алы бон дӕр. Абон та ацы дуканиты тыххӕй мӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ сӕм махӕй ницы фиппаинӕгтӕ ис. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Октябрьскӕйы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къорд, эпидемийы рӕстӕг алы бон дӕр дуканиты куыст чи бӕрӕг кӕны, ахӕм. Айларты Эмилия, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Октябрьская бӕрӕгбоны хуызы гом ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ацы хъӕуӕй чи архайдта, уыцы хӕстонты кадӕн цыртдзӕвӕн. Ӕдӕппӕтӕй сты 340 адӕймаджы. Бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы хъӕппӕрисӕй цыртдзӕвӕн ӕвӕрд ис культурӕйы галуаны фӕзы. Мадзалы архайдтой администрацийы кусджытӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, ирон эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Руслан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы хъуыддаг ахсджиаг у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Цыртдзӕвӕн скодтам уый тыххӕй районы хицауады хъӕппӕрисӕй Гаглойты Аланы, Есиаты Русланы, коммунальный хицауы Гугкаты Казбегы номӕй, уый дӕр иумӕ кодтам, иуылдӕр иумӕ. Адӕмыл тынг цин кӕнынц, цӕуынц хсӕв дӕр уже сӕ сывӕллӕттимӕ рацӕуынц мӕ йӕ сцалцӕг ӕй кодтам, ӕмӕ ноджы нӕ бон цы уый ма истӕ кӕндзыстӕм ноджы. Хуссар хӕстон зылды мотоӕхсӕг дӕлхайадмӕ бафтыд ӕрыгон хӕстонты къорд Краснодары крайы. Сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады ахуырадон центртӕй та 200 кӕстӕр специалисты. Уалдзыгон ӕрсидты афон ӕппӕт хӕстонтӕ дӕр ӕрмӕст социологон ахуыртӕ нӕ цӕудзысты, фӕлӕ ма сын скӕндзысты медицинон ӕркаст дӕр. Уый фӕстӕ сӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы фӕдардзысты карантины. Дыууӕ сахатӕй дыууӕ сахатмӕ сын лӕвӕрд цӕудзысты медицинон маскӕтӕ, сӕ цӕрӕнбынӕттӕ та дезинфекци кӕндзысты. Сыгъдӕг уӕлдӕф мидӕмӕ уадздзысты ӕмӕ дохтырты амынддзинӕдтӕ бындуронӕй ӕххӕст кӕндзысты. Уый фӕстӕ хӕстон арт бахӕрдзысты. Ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр хъуыддаг у дамбацайы ӕхсын сахуыр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма хӕстонтӕ архайынц иумӕйаг хӕстмӕ арӕхсыныл дӕр. Цӕгат Ирыстоны астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты райдыдта абитуриентты курдиӕттӕ исыны кампани ног ахуыры азмӕ. Ацы аз нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бӕрны цы техникумтӕ ӕмӕ колледжтӕ ис, уыдонӕн рахай кодтой 2375 бюджетон бынаты. Уыдонӕй 1290 кусгӕ дӕсныйӕдтӕ. Рауагъдонтӕн сӕ бон у сӕ курдиӕттӕ дистанцион хуызы бадӕттын. Абитуриентты курдиӕттӕ исыны кампани фӕуыдзӕн дыууын фӕндзӕм августы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй рауагъдонтӕ исдзысты аттестатты рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ацы аз ма Елхоты бирӕпрофилон ӕмӕ Мӕздӕджы аграрон-промышленнон колледжты фӕзындзӕн дыууӕ ног дӕсныйады. Ихтиологи ӕмӕ кӕсагдарыны дӕсны. 2019 азы Цӕгат Ирыстоны астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты рауагътой 3339 специалисты. Уыдонӕй 1439 адӕймаджы ссардтой куысты бынӕттӕ, 1062 сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕрцахстой дыууӕ давӕджы. Нӕлгоймӕгтӕ ӕрыгон сылгоймагӕй байстой йе хцайы фӕрӕзтӕ, ӕдӕппӕтӕй 10 000 сомы. Хъыгдард баййафӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй йын фыдгӕнджытӕ байстой йӕ хызын, ӕхца фелвӕстой ӕмӕ алыгъдысты. Сылгоймаг уайтагъд ӕххуысмӕ фӕдзырдта пъӕлицӕйӕгтӕм. Пъӕлицӕйы цӕгат-ныгуылӕн хайады кусджытӕ сгарын-агурӕн мадзӕлтты руаджы цыбыр рӕстӕгмӕ фыдгӕнджыты ӕрцахстой. Закъонхалджытӕ разындысты 1986 ӕмӕ 1989 азты гуырд нӕлгоймӕгтӕ. Ныртӕккӕ сты ахст. Слестгӕнӕн органтӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 165 статьямӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбадой авд азы онг. Стыр бузныг зӕгъын мӕ фӕнды пъӕлицӕйы кусджытӕн, уайтагъд мӕ цуры ӕрбалӕууыдысты, дыууӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ сбӕрӕг кодтой фыдгӕнджыты. Наркотикты ӕнӕзакъон зилдухы управленийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, пайда кӕнын кӕмӕй нӕй, ахӕм хос прегабалин чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнӕджы. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд дӕлхайады кусджытӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй закъонхалӕг Дзӕуджыхъӕуы организацитӕй иуы куыста шофырӕй. Сӕрмагонд хӕдтулгӕйӕ спайда кодта йӕ закъонхалӕн миты. Сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг рабӕрӕг, Хостӕ Дзӕуджыхъӕуы 43 аздзыд нӕлгоймаг парахат кодта, уый. Ӕдӕппӕтӕй йӕм хӕдтулгӕйы ссардтой лирикӕйы капсулӕтимӕ блистертӕ. Фыдгӕнӕг сӕ хъавыд ауӕй кӕнын. Ацы цауы фӕдыл Уӕрӕсейы уголовон кодексмӕ гӕсгӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Фӕззыгон-зымӕгон афонмӕ дарддӕр цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц пъланмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн уал сын бакодтой сӕ 24%. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц доны хӕдзарады канализаци ӕмӕ электрон тыхдӕттӕг компанитӕ. Нырмӕ уал базылдысты дондзӕуӕн хӕтӕлты 585 километры, канализацийы хӕтӕлты 369 километры ӕмӕ электрон тыхдӕттӕг хызты 38 километры бӕрцмӕ. Ӕппӕт куыстытыл бахардз кӕндзысты 74 милуан сомы онг. Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ афӕдзы райдианӕй сцалцӕг кодтой 500 подстанцийӕ фылдӕр. Куыстуаты специалисттӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц энергообъекттӕ зымӕгон рӕстӕгмӕ. Сӕ хӕрзхъӕддзинадыл бакусынӕн компани рахай кодта фӕндзай милуан сомӕй фылдӕр. Стъараполы крайы сцалцӕг кодтой 244 подстанцийы ӕмӕ энергон тыхдӕттӕг 110 егъау центры. Цӕгат Ирыстоны 74 подстанцийы ӕмӕ 39 егъау центры, Дагестаны ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты 49 ӕмӕ 40 подстанцийы. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй специалисттӕ хъуамӕ банывыл кӕной 862 подстанцийы. Бахардз кӕндзысты 287 милуан сомы. Уыимӕ хъуамӕ конд ӕрцӕуой бӕлвырд рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы ногӕй фӕзынд рейс Сочимӕ. Къуыри дыууӕ хатты къуырисӕр ӕмӕ майрӕмбоны сӕххӕст кӕндзӕн авиакомпани ЮТэйр. Уый тыххӕй хъусын кӕны аэропорты пресс-службӕ. Уӕлдӕфон рейсытӕ сабыргай здахынц сӕ раздӕры куысты фӕткмӕ. Ногӕй скуыста авиакомпани «Победа-йы рейс Санкт-Петербургмӕ. Рейсытӕ уыдзысты алы бон. Сӕрдыгон фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ма Мӕскуымӕ рейсытӕ боны дӕргъы уыдзысты фондз. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ пандемийы рӕстӕг низы ныхмӕ хӕст кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Афтӕмӕй аэропортмӕ бӕлццӕтты уадзынц ӕрмӕстдӕр гамхудтимӕ, уыимӕ ма бӕстыхай цӕуы дезинфекцигонд. Цӕгат Ирыстоны хӕхты Мӕскуыты фӕзынд кинотеатр. Уый тыххӕй фехъусын кодта проектаразӕг ӕхсӕнадон организаци «Родовые башни» разамонӕг Цӕллагты Зауыр. Кинонывты ӕвдыстӕй уӕлдай ма ӕмбӕлдзысты режиссертимӕ, зарӕггӕнджытимӕ ӕмӕ историктимӕ. Гом арвы бын кинонывтӕм уыдзӕн бакӕсын лӕвар. Цавӕр киноныв ӕвдисдзысты, уый та уазджытӕ ӕвзардзысты рагагъоммӕ социалон хызӕгты. Фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы ирон кинонывтӕм, уыимӕ ма культурӕимӕ баст чи у, ахӕмтимӕ. Уӕдӕ ирон ӕвзагыл мультипликацион кинонывтӕ дӕр номхыгъды фенӕн ис. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, проекты сӕйраг нысан нӕ рагфыдӕлты царды фӕтк ӕмӕ культурӕ равдисын. Историон бынат сног кӕныны хӕс йӕхимӕ райста Цӕллагты Зауыр. Этномузей саразыны проект равдыста фӕсивӕдон форум Машуккы. Гранты фӕрцы къухы бафтыд. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Мӕскуытӕ сты куыд мыггаджы номыл, афтӕ хӕстонтӕ дӕр. Баххӕссӕн сӕ ис Ирыстоны ирддӕр символтӕ. Федералон ӕмӕ республикон ӕмвӕзадыл культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ сты 140. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.